Hi guys, welcome and welcome back to Victoria Genix. Hanesan ohin ninia títulu, vídeo ohin loron ha'u sei ko'alia kona-ba IQ and aptitude test. Ba imi sira ne'ebé mak seidauk hatene saida mak IQ and aptitude test, imi bele asiste ha'u-nia vídeo ida-ne'e. Tanba iha vídeo ida-ne'e mak ha'u esplika klaru ou kle'an liután kona-ba IQ and aptitude test. Ba imi sira ne'ebé mak asiste ona vídeo ida-ne'e no mós komprende ona saida mak IQ and aptitude test, mai ita kontinua no tama ba ezemplu husi pergunta sira ne'ebé mak ita sei hasoru iha teste IQ no aptitude nian. Iha vídeo ida-ne'e ita sei rezolve pergunta 10 ne'ebé mak ha'u hetan husi website iqtestprep.com. Imi bele cek ninian link iha kraik ne'e. Iha ne'ebá iha pergunta 15 ba imi atu pratika, maibé sira la fó resposta. Entaun iha vídeo ida-ne'e ha'u hili ona pergunta 10 i ha'u sei rezolve tuir ha'u-nia koñesimentu no maneira ha'u-nian rasik. So, se kolega sira iha maneira seluk atu rezolve, halo favór fahe imi-nia koñesimentu ba ha'u no mós ba kolega sira seluk liuhusi sesaun komentáriu iha kraik. Di'ak, entaun mai ita komesa ho pergunta primeiru. Question number 1, paper pins cost 21 cents a pack. How much will four packs cost? Iha ne'ebá iha opsaun haat, agora mai ita rezolve problema ida-ne'e. Di'ak, tuir informasaun iha pergunta primeiru, paper pin ne'e pakote ida nia presu mak 21 cêntimos. Agora, kuandu pakote haat, nia presu hira? Kuandu ita hasoru pergunta hanesan ne'e, ita uza de'it multiplikasaun simples. Tanba kuandu pakote ida nia presu mak 21 cêntimos, entaun kuandu pakote haat, ita multiplika de'it 4 vezes 21 cêntimos. Nune'e ita hetan 84 cêntimos. Fasil tebes. So, iha ne'e ba pergunta númeru 1, ita bele hili opsaun C, 84 cêntimos. Agora ita tama ba pergunta númeru 2. How many hours are there in a year? Iha ne'e mós hanesan iha opsaun haat, iha A, B, C, D. Ita hotu hatene katak iha loron ida, iha 24 horas. I iha tinan ida, iha 365 dias. Kuandu anu bisestu ou leap year, ita iha 366 dias. Maibé iha pergunta segundu ne'e, nia la identifika katak anu ne'e anu bisestu. Entaun ita uza non-leap year ne'e. Oke, agora nia pergunta, iha tinan ida, iha oras hira? Ida-ne'e mós hanesan ita uza de'it multiplikasaun simples. Entaun, 365 dias multiplika 24 horas. Iha ne'e ha'u uza hanesan ne'e tanba dala barak iha written test ne'e sira la fó kalkuladora. Entaun ita tenke kalkula rasik. 4 vezes 5 ita hetan 20, ita hakerek 0, ita rai 2. 4 vezes 6 ita hetan 24, aumenta 2, 26, ita hakerek 6, ita keep 2. 4 vezes 3, ita hetan 12, aumenta 2, ita hetan 14. Ida-ne'e hapus. Agora 2 vezes 5, ita hetan 10, ita hakerek 0, ita keep 1. 2 vezes 6, ita hetan 12, aumenta ida, ita hetan 13, ita hakerek 3, ita keep 1. 2 vezes 3, ita hetan 6, aumenta ida, ita hetan 7. Agora ida-ne'e apaga tiha. I iha ne'e ita hetan 0, 6 mais 0 ita hetan 6, 4 mais 3 ita hetan 7, 1 mais 7 ita hetan 8. Nia resposta mak ida-ne'e. 8.760 horas. I kuandu ita mai iha ne'e, ita bele hili opsaun C, 8,760 hours. Agora ita ba question number 3. A bike travels with a speed of 85 miles per hour. How much ground will it cover in 15 minutes? Ida-ne'e mós hanesan iha opsaun haat A, B, C, D. Agora ita haree hanesan ita bele rezolve pergunta ida-ne'e. Iha pergunta terseira ne'e, nia dehan bisikleta halai 85 miles per hour. Ba kolega sira ne'ebé mak seidauk hatene MPH ne'e, ne'e unidade ba velosidade nian. Karik ita seidauk familiar ho MPH tanba iha ne'e ita uza km per hour ou kilometros per hour. Maibé iha nasaun hanesan Amérika sira, sira uza miles per hour. Oke, miles per hour ne'e ita bele hakerek hanesan ne'e. Iha oras ida ou in 1 hour, bisikleta ne'e halai 85 miles. Oke. Agora nia pergunta, iha 15 minutos, bisikleta ne'e bele halai to'o iha ne'ebé? Ne'e mós iha miles hotu. Agora, antes ha'u resposta ida-ne'e, mai ita haree lai ida-ne'e. Oras ida ou 1 hour, ne'e ita hotu hatene katak iha 60 minutes, oke? Agora, 30 minutos, ita hatene katak meia hora ou half an hour. Loos ka lae? Agora, 15 minutes, ne'e malae sira dehan quarter hour, ou seperempat. Iha portugés ha'u ladún hatene ne'e bolu dehan saida. Maibé ida-ne'e ita tenke komprende ida-ne'e. Oke. Se ita hatene ona hanesan ne'e, 15 minutos ne'e seperempat ou quarter hour, entaun ita bele rezolve problema ida-ne'e. Tanba 15 minutos ne'e ita hatene quarter ou seperempat, i iha 1 hour ne'e nia laran bisikleta ne'e halo 85 miles. Entaun iha quarter hour vezes 85. Quarter times 85, ita hetan 21.25 miles. Se ita hakarak konfirma, 21.25 miles vezes 4, 4 vezes 5 ita hetan 20, 4 vezes 2 ita hetan 8, aumenta 2 ita hetan 10, ita hakerek 0, keep 1. 4 vezes 1 ita hetan 4, aumenta ida ita hetan 5. 4 vezes 2 ita hetan 8. Oke, tanba iha ne'e iha númeru rua depois de pontu, entaun ita tau pontu depois de númeru rua. Ida, rua, ita tau pontu iha ne'e. Tanba 85.00, ne'e ita bele hakerek de'it 85. Ida-ne'e rezultadu ida-ne'e hanesan ho ida-ne'e. Entaun ida-ne'e ita-nia resposta ida-ne'e mak loos. Ba pergunta númeru 4, ha'u sente ne'e fasil tebes, tanba 4 vezes 5 ita hetan 20, i iha ne'e mós 4 vezes 5 ita hetan 20, entaun 20 vezes 20 ita hetan 400. So, resposta ne'ebé loos mak opsaun A, 400. Agora ita tama ba pergunta númeru 5. Pergunta númeru 5 ne'e la iha relasaun ho matemátika, maibé pergunta ida-ne'e tama ba kategoria error checking. Iha pergunta ida-ne'e nia dehan, rule out the odd words from the set of words. Iha ne'e nia hakarak ita identifika liafuan ne'ebé mak la iha relasaun ho liafuan sira seluk. Agora iha ne'e ita haree credit, drought, debt, and budget. Oke, credit, debt, and budget ne'e ita rona beibeik iha banku ou liafuan sira-ne'e iha relasaun ho ekonomia. Ita hatene katak credit mak kréditu, debt ne'e hanesan tusan, i budget ne'e mak hanesan orsamentu. Maibé ita nunka rona drought iha área ekonomia. Tanba drought ne'e nia signifika tempu bailoron. So, iha ne'e liafuan ida mak la iha relasaun ho liafuan seluk-seluk mak opsaun B, drought. Entaun resposta ba númeru 5 mak opsaun B. Agora ita tama ba perguntas númeru 6. Ba pergunta númeru 6, ita fila fali ba numerical test. Identify the missing number in the series. Iha ne'ebá iha 0.18, 0.36, 0.72, i iha parte ida mak missing iha ne'e, númeru ida iha ne'e mak ita tenke buka. Depois de númeru ida-ne'e, ita iha 2.88. Agora ba pergunta ida-ne'e, ha'u fiar katak kolega sira ne'ebé mak asiste ona ha'u-nia vídeo Ordem das Operações, imi bele rezolve problema ida-ne'e ho fasil tebes. Maibé ba kolega sira ne'ebé mak seidauk asiste vídeo ida-ne'e, mai ita haree hamutuk. Hanesan ha'u esplika ona iha ha'u-nia vídeo Ordem das Operações, kuandu ita hetan problema hanesan ne'e, ita tenke buka ninian pattern ou ninian pola. Atu rezolve problema ida-ne'e, primeiru ita koko vezes 2. 2 vezes 0.18, 2 vezes 8 ita hetan 16, ita hakerek 6, ita keep ida. 2 vezes 1, ita hetan 2, aumenta ida, ita hetan 3. 2 vezes 0, ita hetan 0. Entaun ita bele uza ida-ne'e, vezes 2. Oke. Depois de ida-ne'e, ita koko fali 0.36 ba iha 0.72, tanba iha ne'e ita uza ona times 2, entaun iha ne'e mós ita tenke uza times 2. Agora, 2 vezes 6, ita hetan 12, ita hakerek 2, keep ida. 2 vezes 3, ita hetan 6, aumenta ida, ita hetan 7. Ita hakerek ne'e. 2 vezes 0, ita hetan 0. Entaun, quer dizer, ida-ne'e, ita bele uza ida-ne'e. Tanba 0.36 vezes 2, ita hetan ida-ne'e. Oke. Se hanesan ne'e, entaun, husi 0.72 ba iha missing number ne'e, tanba iha ne'e uza tiha ona times 2, iha ne'e times 2, entaun iha ne'e mós ita tenke times 2 hotu. Agora, 2 vezes 2, ita hetan 4. 2 vezes 7, ita hetan 14, ita hakerek 4, ita keep 1. 2 vezes 0, ita hetan 0, aumenta 1, entaun ita hetan 1, i iha ne'e iha númeru rua depois de pontu. Entaun iha ne'e mós ita tenke tau pontu iha depois de númeru rua. Ida, rua. Entaun ita tau pontu iha ne'e. Agora ita hetan ona missing numbers. Oke, maibé tanba iha ne'e iha 2.88, entaun ita konfirma fali missing number ne'e loos duni ka lae. Ita konfirma hanesan ne'e, tanba iha ne'e ita uza times 2, times 2, times 2, entaun iha ne'e mós ita tenke uza times 2 hotu. Tanba kuandu ida-ne'e times 2 hetan ida-ne'e, times 2 hetan ida-ne'e, i times 2 hetan ida-ne'e, ne'e mós ita tenke hetan ida-ne'e. Para ita hatene katak númeru ida-ne'e loos duni. Agora ita kalkula took. 2 vezes 4 ita hetan 8. 2 vezes 4 ita hetan 8. 2 vezes 1 ita hetan 2. Entaun ita bele hatene katak númeru sira ida ita hetan iha ne'e ne'e loos duni. Question number 7. An automotive shop owner bought some tools for $5,500. He sold those for $7,300 with a profit of $50 per tool. How many tools did he sell? Ba pergunta númeru 7 nian, primeiru ita tenke identifika tiha lai. Iha ne'ebá dehan loja na'in nia sosa sasán ho osan montante 5.500. Entaun iha ne'e ha'u uza símbolu S, sosa 5.500 dólares. I nia fa'an fali sasán sira-ne'e ho osan montante 3.000, oh, deskulpa, 7.300. Ida-ne'e ha'u fó símbolu F, fa'an. I husi sasán sira ne'ebé nia fa'an ne'e, nia manán kada sasán ida, nia manán 50 dólares. Ida-ne'e ha'u tau P de'it, profit, ou nia keuntungan per piece, kada sasán ida. Oke, agora nia husu, sasán hira mak loja na'in ne'e fa'an? How many pieces? Agora, husi informasaun sira-ne'e, tanba iha ne'e ita hatene ninia profit kada sasán mak 50 dólares. I husi informasaun rua ne'e, ita bele hatene ninia profit totál. Agora, ita kalkula took nia profit totál. Ha'u tau iha ne'e PT. PT, ita bele hetan husi osan ne'ebé nia hetan husi nia fa'an sasán, F, menus osan sira ne'ebé mak nia uza hodi sosa sasán, S. F ita hatene 7.300, 7.300. Menus, i osan nia sosa sasán nia uza 5.500. 7.300 menus 5.500, ita hetan 1.800. Ne'e ninia profit totál. Kuandu nia profit totál mak 1.800, i nia profit kada sasán ne'e mak 50, entaun ita bele buka sasán hira mak loja na'in ne'e fa'an. Entaun PCS, ita bele hetan husi 1.800 fahe ba ninia profit kada sasán, fahe ba 50. Agora 0 0 ita bele apaga, 180 dividir por 5. Ne'e ita hetan 36. Entaun, ba pergunta númeru 7, ninia resposta ne'ebé loos mak opsaun C, 36. Agora ita tama ba pergunta númeru 8. Pergunta númeru 8, ita tama ba iha verbal reasoning test. Test ida-ne'e atu koko ita-nia komprensaun ba iha situasaun balu. If the first two statements are true, what about the third statement? The first two statements ne'e mak ida-ne'e. Primeiru, a woman plays tennis at a club. Agora, situasaun segundu, all tennis players at a club are required to use purple rackets. Agora, kuandu kondisaun rua ne'e loos, tuir imi-nia hanoin, kondisaun terseiru ne'e, the woman plays with a purple racket at the club. Kondisaun ida-ne'e loos ka lae? Agora, iha ne'e iha opsaun haat. Primeiru, kondisaun terseiru ne'e false. Opsaun B, ita la hatene tanba informasaun la kompletu. Ou opsaun C, uncertain. Uncertain signifika katak ladún klaru. I opsaun D, true ou loos. Agora, iha ne'e pergunta ne'e dehan kondisaun primeiru i kondisaun segundu ne'e loos. Kondisaun primeiru katak iha feto ida joga tenis iha klub. Kondisaun segundu, ema hotu-hotu ne'ebé mak joga tenis iha klub ne'e tenke uza raket roxa ou purple. I terseiru, kondisaun ida-ne'e, feto joga tenis iha klub uza raket roxa. Ba ha'u ida-ne'e loos, tanba iha ne'e dehan ema hotu-hotu mak joga iha klub ne'e required ou tenke uza raket roxa. Entaun iha kondisaun terseiru ne'e, iha feto joga tenis iha klub uza raket roxa. Tanba iha ne'e kuandu la uza raket roxa, entaun labele joga iha klub ida-ne'e. Tanba iha ne'e iha liafuan required. So, tuir ha'u-nia hanoin, opsaun D mak loos. Tuir imi-nia hanoin oinsá? Favór fahe imi-nia resposta no imi-nia razaun iha sesaun komentáriu iha kraik. Agora ita tama ba pergunta númeru 9. Pergunta númeru 9, ita fila fali ba numerical test. What will the average of 12, 15, 23 and 22? Di'ak, atu kalkula average or média, ha'u fiar katak kolega sira hatene hotu kedan tanba matéria ida-ne'e ita hetan iha SMP. Average or média ne'e, ita bele hetan husi soma ou totál husi dadus ne'ebé mak ita iha, fahe ho kuantidade husi dadus ne'ebé mak ita iha. Ita iha dadus ida, dadus rua, dadus tolu, dadus haat. Entaun ita iha haat. I iha leten ne'e ita adisiona hotu. 12 mais 15 ita hetan 27, 27 mais 23 ita hetan 50, 50 mais 22 ita hetan 72. I dividir por 4. 72 ita fahe ba 4, ita hetan 18. Ida-ne'e fasil tebes, kolega. Resposta ba númeru 9 mak opsaun A, 18. Agora ita tama ba question number 10. What will you get if you reduce 14 over 35 to the lowest form? Di'ak, ba pergunta ikus liu, iha ne'ebá nia husu simplifika númeru ida-ne'e. Iha portugés ita hatene ho matéria matemátika ida ho naran mínimu múltiplu komún. Ou iha bahasa ita hatene ho naran kelipatan persekutuan terkecil. Ne'e signifika ita tenke simplifika nominator i ninian denominator. Ita tenke simplifika ho númeru ida ne'ebé mak hanesan. Kuandu iha leten ita dividir por 2, entaun iha kraik mós ita tenke dividir por 2. I ninia rezultadu labele desimál. Agora ita koko dividir por 2, ya. 14 dividir por 2 ita hetan 7. Maibé 35 dividir por 2, ne'e, ida-ne'e ita hetan 17.5, ne'e labele. Entaun ita labele uza 2, oke? Kuandu ita haree númeru rua ne'e, 14 i 35, ne'e la presiza ita hafal mós, hanesan uluk ha'u ko'alia iha ha'u-nia vídeo Ordem das Operações, ida-ne'e númeru sira ne'ebé mak familiár tebes. Númeru sira-ne'e iha relasaun ho 7 ou 7. Entaun, 14 dividir por 7 ita hetan 2. Loos ka lae? I 35 dividir por 7 ita hetan 5. Se hanesan ne'e ita hetan ona ninia forma mais simples husi 14 i 35. I númeru 2 i 5 ne'e ita labele simplifika ona tanba ida-ne'e mak hanesan forma mais simples liu ona. Di'ak kolega sira, mak ne'e de'it vídeo ba ohin loron. Ha'u hein katak vídeo ida-ne'e bele aumenta imi-nia koñesimentu sobre pergunta sira ne'ebé mak sei sai iha written test ou IQ and aptitude test ba imi sira ne'ebé mak agora daudaun prepara hela atu buka servisu, ou ba imi sira ne'ebé mak pasa ona selesaun dokumentus i hein para atu halo written test de'it. Ha'u hato'o ha'u-nia bom susesu ba imi, i ita hasoru malu fali iha ha'u-nia vídeo tuirmai. Tchau!